2022, 2023 hpaji ladaw 2023 jawng ningnan hpaw hpawng hte jawng up, ningtau jawng up hkalum hpawng hpe June 25 ya jahpawt, 11:00 aten 2023 jawng gawknu kaw galaw ai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta Sara Kaba Malang Brang Tawng, Ginjaw Hpaji Dap Ningtau Lahkam, Du Up Maji Zau Ring, Sinpraw Ginwang Ginjaw Komiti Amu Madu, Sara Kaba Lahtaw Naw Lum, Sinlum Bum Ginwang Hpaji Du, Salang Kaba Dashi Gam Awng, Jawng Komiti Ningbaw, Sinlum Bum Ginwang Komiti Tingnyang Up, Sinlum Bum Ginwang Up Hkang Du ni sa du shang lawm ai re. Ndai hpawng lamang hta hpaji lam hte sai nna, Ginjaw Hpaji Dap Ningtau Lahkam, Sara Kaba Malang Brang Tawng kaw na shatsam mungga jaw ai lam nga ai. Dai gaw hpaji dap kata gaw ndai kan dap kata. Ndai hpe ya anhte gaw, madang tsaw hpaji ngu gaw ya, tsang shi awng ai hpang lu ai ya, maigan gaw hpaw na, maigan college na. Mai ja yang, hpaji dap su jawng na. Ya dara, ILAS jawng ngu ai, Law Academy jawng ngu ai, hpaji lam hpe tsun ai ya, ndai jawng mali ya maigan gaw hpaw na. Ndai gaw, ndai madang tsaw hpaji masa hte na, anhte galai sa wa ye. Npan nhpan hpaji masa lam gaw tsang shi kaw na npu de kaw da jawng nang, ndai gaw anhte galaw sa wa ai, ndai hpe anhte galaw sa na. Rai na, masum hku na ndai kan bau hpaji hpe, anhte ya kaning n nga yang, kan bau hpaji sharin ai jawng ni anhte hpaw na, kan bau hpaji na dan gaw, kan gaw ya anhte hpan hti ting bau taw ni, kan bau ngu ai, hkru ai sha gaw kan bau hkru ai na. Rai timung, nda anhte a galaw lu galaw sha lam, hkai lu hkai sha lam, dut lu dut sha na lam, ye, gat rai galaw ai, hpa galaw ai, ndai gaw hpaji rai galaw ra ye, dai majaw ndai jawng ndai hpe hpaw lam hku, dingnyang, dingnyang, dingnyang ya ndai hpawng hpan taw nga sai. Dai ning kaw na jawng hta magam bungli gun hpai shakut shaja sa wa na jawng up nnan, ningtau jawng up nnan ni hpe hkap tau hkalum ai hte hpaji lam hta grau nna rawt jat wa hkra, rau ta gindun let ma ni a matu kan bau magam bungli lu ai madang du hkra, sharin achyin ya lu ai jawng magam gun ni byin tai wa hkra shakut ga nga nna mung, Sara Kaba n-gun jaw da ai re. 2023 jawng hta ya yang KG tsang kaw na tsang 10 du hkra, hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma, yawng marai 654 nga ai hte, hpawng lamang hta saw shaga da sara kaba ni, jawng ma ni, jawng ma kanu kawa ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam chye lu ai.